With this Agege list wey Gistlover release, no wan gree say husband na Agege or na part-time Agege. Dey follow talk like this. Agege na im full, many Agege full this life wey I dey here o. 80% is Agege. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. About this Agege matter wey e dey go around for Nigeria, wey be say Gistlover don come expose all these men wey we think say dem be men, whereas we no know say dem be women like us. And we no know. So now una know say Daddy Freeze sef dey for inside the industry. He know how the whole thing dey go. So he don come give us secret how you go take know say your husband na Agege. When I mean Agege, you suppose know, right? Man wey dey do another man for the other side wey dey take dey go toilet. Na dem be Agege. So when dem go say Labanese person, na im be those women wey still dey lick another women kpekus. Na im dem dey call them. You know say na Labanese we dey call them. So I go want make all of us gather listen to Daddy Freeze. Make we collect sense for here, because Daddy Freeze sef dey for the industry. He know. Daddy Freeze say don tell when dem know. I'm gonna go sit down. Me, I be no know. I only know Flavour Abania. I only know Alex Ogbonna. And all these people I know. Some of them like that. To Oti, I don't know what they call that guy. Picture go there. I know that one. But the rest of them, Cubana own. Hey, Obi Cubana own, na im shock me for all of them. Yul Edochie dey do man, do woman. You be bee for inside. Now, wow. Make we listen to Daddy Freeze, then we go come back to put our own take. Wonder shall never end. With this Agege list wey Gistlover release, whether I believe the list or not is a different scenario. Women, be careful. Women, be careful. Many women don marry Agege. Unto say you marry guy, the guy no gree touch you, think say na holiness. Listen, I've met three different women. One of them just passed on recently. She marry Agege. Taste buds will come tell you the girl story. She marry Agege. She say when dem dey date, the guy no touch am. She believe say na born again. She just believe say as this guy no touch am, this guy na good guy. She say she and the guy dey live together, the guy no touch am. Me and you live together. Wo. Ah. Hey, you come park inside my house. Tear bun. This girl said she lived with this guy. She dey come spend weekend with am, spend 2 weeks with am. The guy never touch am like this. But the guy was a nice guy, was her friend. They got along well. The guy never carry him finger like this, say he wan touch am. E just like say as I dey like this, make you put man wey fine inside room with me. Wetin I wan use am do? We go dey gist, we go play game, we go go out, we go drive. But wetin dey him body wey I wan touch? That's exactly how Agege is. Agege no see, especially the one wey be conk Agege. Some, dem dey bias. Dem dey buy. So those ones dey swing go left, swing come right. But normal full-blown Agege, normal Agege, Agege bread, Pen Cinema Agege, those conk, conk, conk Agege. Ah, they go be your friend, but they no, you see, eh? If you like waka pass them, no wear any cloth, e no go, dem no fit charge. For them to charge, they need to see blokos. For them to charge, they need to see korokmo. For them to charge, they need to see furo. They no fit see kpake make dem charge. They no fit see bobby make dem charge. They no fit see figure eight make dem charge. And even if they wan do woman, They go enter from backyard. They dey always like, wọ́n máa ń gbé ẹ̀yìnkùlé wọlé. They dey use backyard enter, back gate. Na im they take enter. This thing that I'm telling you, if you listen, your hallelujah challenge days will be reduced. See, let me tell you something. Once you and guy don begin date, once una don begin serious, once una don go meet im mama, im papa, una don do introduction, abeg, sample the guy. Forget the nonsense wey church dey teach you. Na 2024 we dey. Sample the guy. Guy, sample the babe. Know wetin you wan enter. Know wetin you wan enter. Listen, I no say make woman no marry Agege o. Some women, they be Lebanese. You know. They dey marry Agege. Once in 3 years, they go come together, gbesh, born one pikin. The woman dey catch her cruise outside. The man dey catch him cruise outside. But when it comes to Sunday morning church, the man and the woman go wear the same cloth come church. Christmas, the two of them go wear cloth go out. I'm not saying I'm supporting that way of life. I'm just saying it is okay because it is mutual. The one wey no good be say woman marry normal guy. She been bargain say na normal guy she marry, she come jam Agege Pen Cinema. And guys, test that girl. Once you dey on top woman for 15 minutes, she no do uh, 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 begin worry o. E fit be say your gbolahon no reach the size wey she dey used to. That one na one problem. Watch out for the kind of men you people enter inside relationships with. Watch out. It is more rampant than you think. It is more rampant than you are made to believe. It is more rampant. There are people, if they share their life stories with you, Baba, to jam Agege man dey very easy o. Just as e easy to jam Lebanese woman. E go just do you like say e pass as e pass. Nongo am o, nongo am. They say men for Lagos now go tell you say make you put this thing inside furo for them. Baba, Lagos don spoil. God, Lagos and Abuja na Gomorrah. Lagos na Sodom, Abuja na Gomorrah. Is either Lagos and Gomorrah or Sodom and Abuja. The two of them na very, very nonsense places. You see, eh? A lot of people don't like to be honest with themselves. That is why we are going through what we are going through today. Somebody say, according to Gistlover, before Gistlover list come out, you no know say Agege full Lagos. As in, do you actually need a Gistlover to come out to verify wetin we don know since? I'm not verifying the list. I'm not saying the list is correct o. No. I'm just saying that the number of people practicing this Agege, forget the list. Let's stray away from the list. What I am saying is, Agege full, Agege full Lagos and Abuja. These days, before you enter some record labels, they go first taste you. When you see people wey rise too quickly, when you see people wey rise, you go just dey wonder say, how this guy take rise like this? Na 2 years I take senior this guy, or na 2 years this guy take senior me. How e take reach like this? Forget hard work. Agege sometimes dey inside. Because one of the different, you know, Agege na from back. So Agege dey watch back. Agege na from back. So Agege dey watch back. Agege dey promote Agege. Agege full everywhere. Ah, una dey shout Didi, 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 Didi up and down. Una dey shout baby oil. If you know who dey buy the oil for Nigeria, fear go catch you. Now, the best advice I want to give you now is check your sons, your brothers, your husbands, and your male friends. Many of them don go buy land for Agege. Many of them dey watch movie for Pen Cinema. Many of them dey chop Agege bread with agoyin beans. Many of your sons, your husbands, your boyfriends, your fiancés, your good friends. You know, women don't like to admit that their sons are living in Agege. Baba, all you women listening to me, check your sons. Check your sons. Some of them don disv from when they be like 14, 13, 12. Some of them are BITCHES to some of your male friends, or some of their father's friends, or some of them dey collect for school. Check your sons. Adult diapers in Nigeria are about to become a fashion item. I'm warning you people. Check your brothers. Let me tell you one of the signs to look out for when a guy is unnecessarily clean. When a guy dey barb him hair twice a week. When a guy beard be like this, one one strand, one one strand, dem get here two strands. One one strand, one one strand, dem get three strands. Then one one strand, one one strand, one one strand. Those kind beard wey dem dey carve like this. One day, e fit be sign o, I no confirm anything give you. E fit be sign o. When man nails dey too clean, there's no rough edge around the guy. Babes, when you see man grow beard and beard rough, you no know wetin God do for you. Once man dey wetin dem dey call squeaky clean, one day you don dey near Agege o. No go watch movie for Pen Cinema, gawk yourself o. Agege no be joke. Oh, let me tell you something. You see all those things, painted nails, dread hair. No, that's not the sign. The sign na normal guy wey too clean. When guy cut him hair, draw pattern for one side, look very fresh. Na problem o. Many of you dey look those earring, nose ring, you dey look am as sign. Leave am, that one no be the sign. The real sign, because let me, when a guy is super clean, is that clean shaven? As in, you go see him face like his face go be like pikin, small pikin back. Dem dey clean. I dey give you advice. I dey give you free consultation. Some people pay me money for this thing wey I dey tell you, you dey argue. Okay, dey argue, dey go. You no wan gree say your husband na Agege or na part-time Agege. Dey follow talk like this. Agege na full, many Agege full this life wey I dey here o. 80% is Agege, 20% e dey normal, and that 20% no be the one wey dey with you, na the 80% na im dey with you. No gawk yourself. Now, there is Agege, and then there is half Agege. All those men wey get like 10 different lotion wey dem dey rub for face. Dem get body scrub, dem get this scrub, dem get this. You see, when person dey collect from backyard, the smell dey dey different from person wey dey give woman normal. Because backyard is not meant for the Gbolahon. Backyard is meant for the toilet. Once men don begin dey collect for backyard, e go dey begin dey smell. Dem no go dey fit hold tight. Come say, how do you know? With the amount of information at my fingertips, have I ever told you anything that you meant not to be like that? So they need to be extra clean, because that backyard, the dirty wey dey there, that backyard na very dirty place. The backyard is dirty. Fun, fun, fun. You see, eh? No send your pikin go boarding school of only boys or boarding school of only girls. You wan start Agege dynasty for your family. Stop sending your children to only boys or only girls. But say woman backyard still dey sweet. When woman get front wey dey expand, wetin you wan dey use back do? The worst na una papa. When una papa go talk say, "Hey, you come here," everybody go begin shake. Meanwhile, your papa dey bend down select. Some of you, your masters wey you go abroad, wey your papa, "Daddy, my daddy paid for my masters." Your daddy did not pay for your masters. Na the person wey dey mount your papa na him pay you the masters. If only you knew the level of nonsense wey dey happen. Stop sending boys to male-only schools. Check up on your brothers. Check up on your boyfriends. When you have a boyfriend that just isn't so interested in benching you, Baba, it's either he's benching somebody else or somebody else is benching him. I always say two boys I know under the age of 30, they don do their first backyard surgery. So I no wan talk pass like this before anybody begin enter trouble. I'm not confirming the list or telling you whether the list is true or not. That's not my business. My business is they are living among you. And your husband wey tell you say you wan go play polo, you wan go play golf. On the way home, if you don collect, you no know. And HIV na Agege sickness. They get am many for Agege. Any of your brothers, sometimes when you push your family members too much and they have this undying, abi, how do I put it, reserve to just make money and be successful. Sometimes na Agege o. The Agege they go use take rise. There are many people who, no be say they be Agege, they like woman, but they do Agege to take rise quick. My people, wonder shall never end. So now, make una no talk say una no hear. Daddy Freeze don make us understand, don give us some tip how you go fit take know man wey dey do Agege. Really? That sickness wey Daddy Freeze talk just now, na their sickness be that. All the men wey dey knack back, 95 points, they get, hey, that three letter words, they get am. They get am. Almost, na dem dey share am for this abroad now, na dem just dey share am. My goodness. So, old papa, if person tell me say somebody like Obi Cubana, I don't want to think how they dey feel when man, another man dey go. Although I get the video, I tell una yesterday. I don dey share the video since yesterday for a lot of people. Because Gist Lover say make una come out, come talk, I go bring the video. He don already upload two people video, man wey get wife and the other one just engage. Two of them video dey with me. I go come live this evening so that I go fit play am for una. I go just dey send am for una. I don send am for a lot of people for my husband platform. I'll send am for una today. Come see the way they take dey knack each other. Make you come see how they take dey knack each other. Oh my God. Very sad. I go drop this video here. Thank you all guys for being here. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comment under the comment section. For those of you saying, "Oh, don't say what you don't know, verify first. They will arrest you, they will sue you." Egbomu. Are you normal? They never go sue Gist Lover wey talk, and I mean wey sit down inside my house. Why they analyze wetin Gist Lover talk? Na dem wan come carry. Hey, Mogbe. Abeg o. Who no fit know say Alex Dokubo na Agege? Who no fit know say Alex Dokubo na Agege? Abeg, make I leave una jare. See you guys in my next video. Stay blessed and then bye bye, guys. Bye.